1 Gawrliqtu deuvma 14 yawnyir 34-anr nae 35 lafkhoer, zaqmiq aqbur deuq ciqcurni bijawr-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq aqjox-aer aermawf-eu la? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeq zeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Iqnan nar khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur dzawr-eu zaqmiq aqbur deuq-anr baenae dawq maqngaeq ni ciqcur savni jawr-awq laer dawq bif-euq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu arlawr. 1 Gawrliqtu deuvma 14 yawnyir 34 lafkhoer heulof boftaq-euq mae de arlawr. Kalizaq armur uiqler ngae, nawmaf-euq zaqmiq aqbur deuq ciqcurni bijawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf dawq ngaeq-eu arnuq maqjav. Aqyawfmaf zanrdawq aertaq-euq lof-aer lafov ya awv-eu mae. Ardanq bae-eu kawv arlawr, zaqmiq aqbur-aq dawq ngaeq nyani arnuq maqjav. Aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae dawqtsaev heu bofanr naeq-eu nga. Ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armur bofnaeq-eu heu, Kalizaq armur yawqzir navluf-anr baenae aerkeuv mawf-eu aermawf-eu jeq pyeuf-eu la laq? Aqduimaf yawqghaq navluf siqnya-awr ghovshaw paq-aer ghae-eu jeq nar, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr baenae sanqbof heu bofnaeq ngae tiqjawr, khoerngae yamq-anr khoerngae-euq zir lafkhoer, Gawrliqtu Kalizaq armur gardzaq garkawv jav-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr baenae maqle nya-eu mirnae, sanqbof heu bofanr naeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer ghovshaw paq-aer tsaq-eu mae arlawr. Aqduimaf Gawrliqtu deuvma 14 yawnyir 34-anr nae 35-eu lafkhoer heu-euq baehu aerkeuv taq-euq aqgeu jeq nga laer nar, Gawrliqtu Kalizaq armur Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq heu zmq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aerkeuv taq-euq mae arlawr. Or, Gawrliqtu Kalizaq-eu armur-aq khoerjeq heujeq laer maqsiq larni garkawv jav duidui-eu luf-eu mae arlawr. Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq heu zmq-eu gharduq dawqbav bav-eu deuq-aq dawqbav bav bav-aer, aerkhawfni dawqtsuif yurdov-eu tsawrhaq maqjawr-a. Guiqlanq shar ngae khawfni khoer heu laer maqsiq larni yawbanq yawlanr javluf-eu mae. Heu lafkhoer zaqmiq aqbur tiqpav na deuq lavbanq lavlanr luf-eu mae nar, 1 Gawrliqtu deuvma 14 yawnyir 33 lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq yawbanq yawlanr-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu ghaq maqngeur-aer, tsawrshawr deuq-euq Kalizaq armur dawqtawvluf-eu lafkhoer jav-eu nuisar bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khoerngae ba-euq zir-eu nar, Kalizaq geuflar baebae-euq deuq-euq uqduq tanqnymr guiqlanq sharduq nar, iqnymr lof-aer uqduq tanqnymr pyeuf-eu maqngeur-a arlawr. Khaeq-eu khav-eu jeq ghawqmyani jav-eu mirnae, guiqlanq tiqnymr sar-aer tiqnymr guiqlanq shar shar-aer jav-euq mae arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv-aq aqjeq mirnae garkawv heudeuq bofanr naeq-eu nga laer ya aer-eu taf nar, guiqlanq shar-eu laer uiqler ngae tiqjawr Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu maqaer, guiqlanq shar-eu jeq maqaer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq maqaer, heu javluf-eu mae nar, heulof-aer javluf ngae tiqjawr, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar luf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq heu tsaq-eu maqtsaq-eu laer tsawrtser nyani gharduq aqyawfmaf jir yajawr-eu mae. Aerkhawf, heu-euq lafkhoer zaqmiq aqbur tiqpav na deuq narhaq-eu jeq ghawqmya jeq jav-awr nae lavtsoeq luf-eu mae nar, aqdir aqmar ya aer lef-eu taf nar, ghaqkhaer Pawrluv zaqmiq aqbur deuq-anr baenae dawq ngaeq nya-eu hawr nae maqngaeq nya-eu navmaqtser-aq, jan tsawrhaq deuq uiqler-awr nae guiqlanq sharluf ngae, taq narhaq narhaq-eu jeq heu-aq lavtsoeq-eu jeq pyeuf-awr, yawbanq yawlanr-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Nyiq kawv tiqkawv nar arlawr, irkanr jawr ngae yawqha-euq khaqdzerzaq-anr narhaq-awq. 1 Gawrliqtu deuvma 14 yawnyir 35 lafkhoer, aqyawfmaf tiqjeq nav siqnya mawf nar, irkanr jawr ngae yawqha-euq khaqdzerzaq-anr narhaq luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, zaqmiq aqbur Kalizaq armur lafkhoer dawq ngaeq-eu-aq shafdawr paq-aer ghae-eu mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawr. Aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, khoerngae ba-euq zir sanqbof dzaw sawr-eu paw tafler-eu taf nar, zaqyo aqli deuq taef-aer ya dzaw sawr-eu mae. Pyur jav duidui-eu deuq-euq zaqmiq aqbur deuq laer maqngeur taf nar, sanqbof dzaw sawr-eu heu maqjav arlawr. Teumirnae zaqmiq aqbur deuq nar, dawqmaeq maeq-eu gar lor, dzaw sawr-eu jeq-eu garkawv ngaeq gar lor, paf dzan-eu lor laer heulof ghae gar, aqyawfmaf-anr baenae ghovshaw ler-eu zaw-awr shaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr. Baqmaf baqmur-euq ghanrcae lor, paf dzan-euq ghanrcae lor laer ngaeqpeuq tmrpeuq-eu zaqmiq aqbur deuq-anr baenae, zaqyo aqli deuq maqha geuf coer-eu khawfni tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr. Yawqha-euq khaqdzerzaq maqngeur gar ngaeqcawq ngaeqcawq-aer, ngaeqcawq khoeq-eu maqngeur de. Aqcawq ghawqmyani mawr gar yawqha khaqdzerzaq maqngeur gar ngaeqcawq-eu heu khawfni maqtsaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae yawqha nae maqsiq maqmawr haw-euq zaqyo aqli tiq ghaq mawr-awr nae puqle-euq mirnae ya ngaeqcawq-eu heu khawfni maqmr khmq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Zaqmiq aqbur deuq-eu gharduq aqyawfmaf maqtsaq-eu zanr mrbanq sharbanq-eu jeq khawfni pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr, ghaqkhaer Pawrluv-aq, zaqmiq aqbur deuq-anr baenae maqbi ngaeq maqbi tmr-euq khoer-aq, aqyawfmaf dzaw sawr laf-eu khoer yawcuiv-eu baqda mirnae, dzaw sawr laf-eu khoer maqjav-eu baqda mirnae, guiqlanq shar-eu yawbui-anr baenae maqbi lavtsoeq mawf-eu, maqbi lavbanq lar mawf-eu gharduq bofnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armur baenae bofnaeq-eu garkawv heu-aq, khoerngae zaq-anr baenae pyeuflar taq-euq Gawrliqtu Kalizaq armur garkawv taef-aer javluf-eu baqdanae, garkawv khoer shawq naeq-eu gharduq sanqbof heu bof-awr nae sharnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar yagaq-awr ya narhaq-eu aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, ngar-aq zaqmiq aqbur deuq ngaeq nya tmr nya mae laer aermawf-eu jeq khawf maqngeur. Maqngaeq maqtmr nya laer khawf aermawf-eu jeq khawf maqngeur de arlawr. Aerkhawf ni garkawv heugar pyeuflar-euq garkawv-anr baenae ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aermawf-eu la laer ja shaw-awr nae bi ghovshaw mawf-eu jeq pyeuf-eu taef ma arlawr. Maqsiq arlawr, dzeurlar-euq jawr-anr baenae dzeurlar ngae pov, ngar video bardaef heu maqya yurdav-euq mirnae khawf ni, seumaq laer aer ma de arlawr. Ngar โควิด heu nyawqlar-awr nae nargawr hmq nyawqlar-awr nae jawr-eu baqdanae, ngar heu maqya yurdav arlawr. Aerkhawf Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Nymq-mr-aq taqler-awr nae, iqnan garkawv heukanr tafler-awr nae ya yurdav lar-euq mirnae, yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf laer arsaq saq ma de arlawr.